Sang Yang Mahita. Dami ni dibatana sumurun sen saduhu naroha di mana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Ora semadihita saduhu na barita na uli nagabihatan di bata ima dihita natar surat di Yohanes Bidung sada mamukka maisian ayat 47 satu ayat 50 sada tangihok kamu mah hatani di bata. Torang ni arinai dinanaing lau ibana tu Galilea ipang sama si Filipus dungi idok Yesus mamadok ibana ihutun maang alaisian Bethsaida do si Filipusi ima hutani si Andreas do si Petrus dapot ni si Filipus ma si Nathanael jadi didok mamado ibana nunga jupak kami ibana na nidok ni si Musa di surat patiki jalan na pinabu ni akapan urang ima Jesus anak ni si Joseph na siyan huta Nazaret dungi didok si Nathanael mamado ibana tung terbahem ma rona dinggan siya huta Nazaret. Jadi didok si Filipus ma Romaho marnida. Di ida Jesus ma si Nathanael Romanopot ibana. Jadi dok ma taringot tu ibana. Omma sadahalat Israel na sitong. Naso marpangat di bagasan. Ninna si Nathanael ang madu ibana. Si dia ditadahu aho. Dungoy dia Jesus ma ibana. Hida doho uju ditoru ni hau aray ho. Adorang so di jo si Filipusi dopeho. Dungin na si Nathanael ma mangadu si ibana. Guru namin. Hodo anak ni dibata. O hodo raja ni ala Israel. Dungin na Yesus mangadu si ibana. Ala hudok tuho. Hida ho ditor ni hau arah. I uben na porsiyaho. Idam dope na semuru siya ni. Laos din nama tutu si tuturu na hodokot tuhamu idaw muna do muka bono gijang jala manay mijuk akasuru-suru di bata tumopot anak ni Jolmay ido sahakna purian itu hatta na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus nunga somal tabigi turpukon jala di bulan di tahun 2021 tanggal 1 Januari 2021 nunga ni kami tahun alailah sido na naim berengota nang di minggu 14 Januari 2024 sadario songot tropik Jesus do anak ni dibata jala raja alailah dorang so pinahiba-hiba Tupukong tabigi majoro sada barita namardunga pura. Ima songun nong somal sada tabigi namargoar si Nicholas James Nipusi. Sahalat negara Australia na terdok tubuh memprihatinkan. Alaniahan ala berkebutuhan khusus do tubuh di bagasan si na kurang sempurna na zawang tabering di TV ima tanpa tangan dan tanpa kaki bahkan ada natida di baritai di si Nicholas James Nipuzikon ima natoras na sa diri pe umat na pe pola do 3 tahun di dapuniho. Bahkan mahina do bapak na do umat na. Pagbuah tuhalak ng tunator. Andang tertabu ni osa. So ngonido nang si Nicolason di masa kecil na manang diadorang dan ibana termasuk betul-betul mengerikan do ibana.
Di tonga-tonga ni ima na sering diejek akadongan na sa umur, na sering diparekeli, na sering dicaci, na sering diejek. Bahkan beberapa hari termasuk doa lani tekanani tubuh do disakak ni si Nicholas Jinu Pijik di manakeng naing bunuh diri. Alani ima dan berterima iwana di kondisi fisik do di pamatan ala same ikut same terkotor alani pak nana sodong alani bangiri mani umarupane ima nataida sian si Nicolason alai dia makarunga saha persiaun di tonga-tonga ni kondisi ini luar biasa dong si Nicolason alanya dijahiba nama ima nakadingani sada barita dijahiba nama ima hatani di bata dijahiba na barita do hatani di bata yang menyatakan berdamai dengan diri sendiri. Nadus do dia rupa di bata. Danga dong marimbar di rupa di bata. Seluhukna Tuhan merencanakan dalam fisik dan apapun dalam tubuh manusia. Alani perlahan-lahan lem liling, lem magurang ibana, lem merdamai ma ibana di bagasan dirinya. Dalam perdamaian dalam dirinya, coba ibana ma mendalani di bagasan guna. Dicoba ibana maganup ari belajar dengan berdamai, belajar dari dirinya sendiri, belajar dengan bersyukur, belajar menulis dengan jari kaki. Apa Yakub mah jari ni pak neri baik. Menulis dengan menggunakan jari kaki, bahkan main komputer jari ni pak neri. Bahkan yang paling luar biasa nama si jari ibana pola do 45 kata 5 per menit merhiti tumit ni pak nai dipakai ibana. Bahkan luar biasa ina gabe terkenal bahkan bisa bermain drum dan bermain tenis dan juga luar biasa di mana kena bui gudang akka nama belas rohani natoro termasuk gabe salah satu motivator yang canggih. Nah paling hebat bermain golf, berenang dan terjun payung. 5 dikuasai ibana. Bahasa laku jol mana normal dudang bunsoni. Aliaran berawat pasiap barita namar donga pudi sian si Nicholas nakalingani. Nanaing beringota ima menyadari ibana menginspirasi orang lain dengan bersyukur, berdamai dengan dirinya sendiri. Dan holan akan akuran dari, tetapi dia mampu berdamai. Gabe mana seorang motivator yang terkenal dan menjadi orang inspiratif yang sangat kaya dan motivator yang luar biasa. Nah paling malun ima motivator pakah jorma. Alani ada yang makarong saha persyaun ima nakayani alani panadonna dohot alani merdame ibana dohot dirina songo panopau ni di bata Tuhan Yesus di bata na papatara hudina songo jol. Alani dia makarong saha persyaun di bagasa tupuk tope somonido naneng donna. Dia ima manada debata. Manada Yesus Kristus. Masa menarik do taida nakengani di percakapan na taida di sisian ni Yesus. Alai di percakapan na paling luar biasa ima percakapan yang sungguh luar biasa na taida di bagasa tupukon. Ima si Nathanael na luar biasa. Nama dok masih hirimun sian Nazaret. Bah,
hatai namarlapata doi alani iya anak ngani ala di bote bana do ama sihirimu sekuta nasaret alai Roma sipilis bado Roma ho mernida ibana lapatan na lihatlah siapa Yesus itu alai di nataida di panadaon do di hatani sinapalo do neng dokono di turpukot tu hita asa akan dokono di turpukot Yesus menampakkan diri tu sinapana Yesus berbicara lalu ditorong di ara namar lapatan nakanya di boto Yesus Nathanael i masahala Israel yang sejati nataida nakaningani sahala ima na betul-betul na takas sitong na pola dari mana ama syarat pono sekutra Nasaret mungkin boy itu songoni mernida karena mas secara logika manusia harap pono siya namatan harap pono siya kutai harap pono siya tapanutara harap pono siyan amat Jokowi harap pono siyan amat taan karena apa? Karena kita memakai hanya sebatas logika holapan dan di pertibion dan tadada di masya partodion ala anak ini bagi Tuhan tidak mustahil. Semua si Nikolas nak ini masyarakat pono sini mana? Karena apa? Bahkan orang tuanya sendiri malu, bahkan dia tapi ketika ia berdamai ketika ia menerima Yesus, dia mampu bersyukur berdamai dengan dia, memberikan yang terbaik dan bahkan menjadi motivator yang terkenal. Yola balgaran yang berengot pasir tupukon. Asa di perdalanan ni Yesus nak kaningan ina taida. Sian jurda tu Galilea lapatan na di perdalanan ni di patugon Yesus nang marhiti si Yohanes nang songoni perjumpangan na dohot si sian nay bahkan natarida ima na luar biasa di bagasa tuputon. Di perjumpaan ini berengot tanah sungguh luar biasa. Pengakuan Nathanael menyampaikan yang sungguh luar biasa. Engkau Rabi, engkau anak Allah, engkau raja orang Israel. Luar biasa. Barakah halu besongoni guru nami ninna di ayat polisi. Odo anak ni dibata, odo raja ni halak Israel. Anu na yung dokonon na di si bengakoni. Na perjodoh berengot ta ima. Siang pengakuan Nathanael mengaku Yesus sebagai seorang panurang hidup berengot. Diakui ibana do Yesus seorang salah panurang. Dia benar guru nami, rabi, guru, rabi, raja merupakan gelar yang luar biasa yang diberikan oleh orang-orang Yahudi iman tuakan na terhormat. Kristus adalah rabi yang agung. Ang luar biasa, si padohan ini berengota. Yesus do anak ni dibata, jala raja. Kami dunay, nendon sila itu bukan kata-kata yang tidak ngani orang hati, tetapi Allah dari iman hidup benar. Takas di ayat 50. Siya kapersyal. Napa dua kun nataida di baga satu puto siya pengakuan ni si Nathanael. Neng gabi berengota, Nathanael mengakui misi ima misi Nabi Nuh di bata, misi ilahi, misi di bata untuk menyelamatkan Portibio, memanggil anak Allah. Misi di bata luar biasa, naro di bata Epipanias, penampakan, naro di bata gadis sumutol, luar biasa. Nathanael sadar kalau Kristus bukan manusia biasa, dan manusia nasawa mana ditanda sinapawan, tetapi dialah Allah Kristus. Hidup benar dengan hodo debata. Kenapa? Karena Tuhan Yesus yang dia kenal itulah omnipresent, omniscient, yang mampu hadir di segala tempat, yang mampu iman bahwa Nathanael menyimpulkan dialah Allah. Tidak mah di Yohanes nakang dia 10 mati. Atau tidak nakang ini doa diakan penjona tu sisi ini. Itu tenang. Kata itu membuat mereka iman akani melakukan misi Kristus, misi Dewa. Na betul
Neber na tidak sian dia me pengakuan Nathanael neng berikutnya. Nathanael mengaku tentang Yesus sebagai Raja orang Israel. Raja orang Israel yang telah lama dinanti-nantikan untuk mengeliling di bina, membebaskan mereka sian perbudakan Rom. Alai dan somoni haroron di Yesus. Yesus menyatakan dirinya bahwa ialah Raja Israel, bukan membebaskan Israel dari penjajahan Romawi, tetapi membebaskan Israel dan setiap orang percaya kepadanya dari perbudakan dosa. Itulah kudo namaralo turuan era jago. Dipikir do nanaing melon sida si perbudakan era roh, tetapi adalah memberikan, melepaskan, membebaskan, memerdekakan sian perbudakan di dosa, perbudakan hawa nafsu, perbudakan kejahatan, perbudakan iblis. Itulah asa takas berwata hidup benanak dengan ini dipatuduh si Nathanael dengan ungkapan mujizat yang luar biasa, bahkan diperpuli di ujungnya berengot tadon Mose bagaimana Nathanael itu menyaksikan dari pengakuannya itu. Hanya maka dong saha persiawan dia jadi tupukul beta ima babu amat ceritakanlah bahwa isona raja, perlihatkanlah kuasanya. Betapa tuduh ma laos minggu epipanya sodro nama dok kita nak kayaknya nih dia me sasahalak nan yutus di debat aita madok natai hutto ni mana nanai patuduh honotan dia me asahalak nasitia kita mangyuton Yesus ikut satia kita unang terpengaruh jalan nong babiar napadua un asal yang doon itu pukul manipuri ima diigil debatado sektor pokok kita dia me Nathanael masa kini molo diduk di son Nathanael masa kini asa takas idota na dohok di mana papatarhon dohot maka tidakon abal gaon menyaksikan Yesus sebagai Raja. Unang mabir beta, unang rago. Dialah Raja yang Maha Besar, Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan yang Maha Hadir, dan Tuhan yang Maha sesungguhnya. Nah taruh dia sungguh-sungguh mengenal kita, dari kita. Amin. Mau dia tema dihu adi Tuhan di mata merhiti hatam. Amin.